ili ang bawang lonyon iti inawardan iti municipal government iti nadakamat nga ili iti 30,000 pesos malaksid iti 100,000 pesos agapunto iti national government kasama yan doon iti paglutagan dahito centenarian taga barangay Kalumbaya Bawang Lonyon nabibigay so na tinagan nga ni Lola Purificacion Buwan Andrada iti nadakamat mula nga barangay nga nakadanon iti 100 years na nga tabunan nga naipaay datoy nagapo iti municipal government ti Bawang Lonyon nga 30,000 pesos kat mismo nga nakitay opisyales iti Bawang Lonyon iti nangi paima daytoy nga gatad iti kwarta kat sa may nga centenariat ni Lola Andrada kat manamnama nga makaawat to pa iti kwarta uno gatad nga 100,000 pesos may basar iti centenarian Act of 2016 malasindan na tugrod inted iti municipal government iti iling Bawang Lonyon aga po pala iti panakadaron na iti 100 years kaya nalawdan pa iti paglitaga nga nakita senior citizen nga makawat makadanon iti 100 years kan iti natupay iti datoy nga tawen kat may kan nato iti accommodation wano iti libre nga panaka ospital kadagiti ospital nga kukwa iti gobyerno wano itay government hospitals kas lalaon madlang iti provincial ordinance number 110 sa 2017 kat nasagutan pa ni Lola Andrada iti birthday at cake matlang nga nagapo iti munisipyo iti iling Bawang Lonyon kas mo nang nakitay imunan nga centenarian nga inikan iti municipal government iti sagot na babaen ti kas kasabantan iti birthday gift kan dito yung katagtuturoy may basa ti report nga duadat digiti sa mga saganan tupay nga ang bali centenarian kat may kandan tumudlang iti custom mudlang incentives manipod iti municipal government iti ili nga Bawang Lonyon. Ito din ni Bombo Daniel Sabal sa bansa ang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.